Díomh is Mr. Pádraig agus an ceathrú sciil atá á dhéanamh agam inniuh ná conas an liathróid a phiocadh suas as an talamh bhí gceart. So, déirigh mé inisce. So, caig tú do chus a chur faoin liathróid nuair atá tú ag mé mar seo. Look. Cosú lei sin. So, caig is táim se chun éanamh 5 uair le mo cos láidir agus 5 uair le mo cos leag. Agus déanaigh mé níos tapúla inis. Rash, Rashise, Rash, Rashise, Triu, Car, Kuigur. Agus inis déanaigh mé le mo cos leag. Inis cuiúr. Inis tóghaigh mé na budéalaí seo, chuig mé stop beánaín ar gach taobh. Agus déanaigh mé a rís ach an uair seo beidh mé ag déanamh cosúla figure of 8. Agus gach ré cos. So, tosóigh mé le mo cos láidir agus is sin mo cos leag. Good. Shit. Shot. Up. Nick. Death. Agus sinné.